an lílum tá Niamh Bhaoill a mutu an sin a Niamh chuna sátu. Tá man se an bhachar mágad? Einta chuna satá cursaí híos coolla mé bhí mé caint an teachtain se cat a coolla go mé gúil sé ciún golóir hís I curca gcuoine na léonnta seo. Well, tá sé ó cinnte ní mór an tar hart agus tá sé fuair agus gíomhrúil inniu ach Well. Thomas bra Thomas clochas nacht agus I'm sure. Tá rire ní sé tá sé go bra bhí sé go bra nó bit nach fuair an seo clochas nacht a docreta. Ní feictú agsúla sin. So níl an tarach an go fáil. Well, come with Christmas le péir a hagan. Yeah, céinte. Cá hena bhfuil an Scoil Cheoil ag tosú? Scoil Cheoil, well, begin Cheoil begin Scoil Cheoil can leagsúil an Cheoil of your siúl agus an sin couple of seconds hen. Tá an Scoil Cheoil díire Cheoil tradiisiúnta agus áraníocht agus seis go hard stuff an cheantar se go háitiú le gur goghine. Tá sé siúl an 8 9 agus 5 go bhí fiára. Go bra. Go tradiisiúnta bhí mar siúl nuair tá na scoilna dúnta ag an briselar terma agus an ben briselar terma a mbliana but bach na Somália bug down leiad a scoile so ach ben Cheoil ann so it's my sin. Oh yes, it's einta an rud go bhfuil si bheith dul Earraigh leis. Yes, sure gan an Cheoil tá mí caiilte go thomláin. Agus cé héad na múntóirí? Tá go leor múntóirí agan mar a bhíon go handúil aber beagná dámachchan rud a siúil seo man letéirigh mar a bhíon bheach sus le beidir 5 rang éagsúil go héintach agan ins na thuirlaí agus éagsúil ar fad agus ná raníocht. So marall go a dhéanamh ar mbliana ar líne an chéidir ní an mu cinnte cin sé éileh a bheitán a churmuid rang óin ar siúling a chéinúirlis ná idir an dálín bhí ar an rang an a breis chuir siúil mar bhíon éileh chomór. An raibh aontacht sin aontacht ar fád. So aber ar mas go Cheoil tá brandan a beag lígus na héine agus brandan atá ag agrú Scoil Cheoil ó tosíú é hart ar séblin de go hen nummer sin. Go fad a siúla sin áráis gní bhe sin. Go bra. Go bra. So tá be brandan a múna ar mas go Cheoil bei fanis go bheith me Antaine chahain agus Jeremy Spencer ar Vigil, Colin Murphy ar a Mauran, Oisin Morrison agus Aoife Granville ar an flute. Fanis go bheith me ó Tiernan ó Dinnichin ar an na plebe, Cuimhin O'Farrell ar an guitar, Adele Fox agus Caroline sin ionach ar fád. Tá gacé agus lé mé go bhfuil muir an Nic Eolig freisin an ar an éocht. Tá ó hín háranna fatá be mar na gáí be móna rangna do riine óga agus siúní bheaglí de rangna do riine fásta. Ítach. Agus na méid sin ar an sean osnú just gná ar an éocht an counter. Well, aber sais mascan aber na háran do riine óga is áráin iad atá gomach a bheith tanmhachtas an daine óga agus mar siad ná sása bh bhaint asta agus leis sin muoinn si áráin well, one she got hindsight around, but beim around a bheith a gan a go tradition the harter an counter shot. Eintak. So is féidir le daoine just chlárú ar an Zoom nu rud mar sin? Chlárú ar an T-Vigilin, yeah. It's ben a rangana a moine trí Zoom agus a choran leis méid. Oh, caithfidh go bhfuil, yeah. Lig mar seach chuil rang, but idir deithnear agus cuigur dé. Yeah, it's Lori sin, ma hen tú, yeah. Yeah, sean go could was wrong and ní slú na sin fiúin mar just brahan sé an rang. Is féidir chlárú trí dulgadín si a bheitá an Scoil Cheoil sin scoilcheoil.com agus go seachan san rangan an sin agus fecadíní na rangada. Dus tar siúla fe uorchlig go le gach lá ón híine go dtí leir se dóiag. Go bra. Dúirdaon agus just aharn. Agus tá ceola charmach go le bhain chomá níos si sin hús ar an T-Vigilin go fóil mar níl na an line-up cinál cinsaí agan ach be go leor agus na múntóirí a seint in sa ceolcharmach sin chomá agus an sin bei ceoltóirí eile bhíon páirteach is Scoil Cheoil an airge rinam gabhnam líonta éagsúla bei PC agan ó Liz Carroll ó Chicago ó Perrin de Moonhallen as Julius no Carlos Núñez agus daoine éagsúla tagil a bheith tuairt PC Cheoil doing Alan MacDonald as Alban chomá le ceoltóirí eile sin go héintach ar fád ar fád goine agus bei sin sé an aisce do
de réine le túnelteach beise híomh an Scoil Cheoil.com Facebook Scoil Cheoil mbliana. Right, so ní gaithigh tú a bheith ag freastal an scoil ceart in Earraigh chun freastal ar na ceol Cormacha? No, it's a little bit she's in fall the gachtina. Oh, go bra. It's better my German said Brano up cheat the great sign of ag an Scoil Cheoil nu mbliana of mulch-scale TG Cahar they should agree mulch-scale go hochtach log de hína agus de sahar an neologig agus an siúl lá drí fiara. So again caiicisin number sin, yeah, ítach ar fád. Caiicisin nocht an chéad chum agus rís dí marach. Agus it's €3 tar na rangana den 3 lá. Oh, sin go bra. Sin aníisiil yeah. Mar slagvarga. There's their fall the rainy and that school tunan an order shahaint nu. Yeah. See mat the kana tá si ar school go cholagana. Yeah, so níl tú dear like Glan Fowlamori caig yeah, take him more. Well, chun go muine dini luch kinal asan rang ne word even on tas got na noti I'm sure to hain or the order. Yeah, sin go bra. Corporate note here fall dus na dini choma. So they gonna crack on. It's more and true. Not feeling tichlich hele mar sin and crack is moving a bunch of Scoil Cheoil gachten a hele agus an chora agus na sessions the exhibition of had she's a rangana an bonchloch it's mar na rangana a hosimwit agus das fad a sin agus tá sé go hinnta go nerd sin dini Krasim Hanain in san rangana yeah just more cash score yeah will she o gaka newan o air and new on counter tá dini clara as in Yarmon as Sasna Homal Aaron but in Yarmon Sasna on Chapon agus Deshgrid Korea. Oh, hintach internaisiúnta táisih sin go hintach. Agus fáilte following. Yeah, okay, well sin hintach má agus gachrá ar an rud agus ganarí liv gur magad. Gur míle maithagad agus le cúna é ben with the bhocharí chéile rísin seo. Le cúna é. An bhíonn sa choin. Yeah, okay, Niamh gur míle magad as sin. Come on, Slán.